For the souls of the old lost, gather round, we can all watch the throne fall. And you king has ascended a ghost, y'all. Crown me your majesty. Hermoso, sí. Es una corona. Va a ser una corona. A ver un poquito de luz aquí. Todos estos materiales, incluidos esa caja, aquella otra caja que tiene, pues cosas a veces que se encuentra uno tirada tanto como en la calle o que se van desocupando en la casa, ¿no? Las voy a utilizar para hacer más modelos de naves a escala. Esta es una de mis favoritas, estas dos piezas. Está con madre, ¿no? Pero básicamente esto es el espacio, el taller. Está chido.